tair wythnos fewn i'r Mongol Rally, mae Hogia Llechen wedi cyrraedd agos yn nwyrain Kazakhstan. Heddiw, ti wedi bod easily yr drwy anodd ar y trip. Cos oedd literally yr ffordd o Almaty I symud yn un o'r ffyrdd wytha dwi erioed I weld. Dwi erioed I weld ffyrdd mor ddrwg yn y mywyd. Sbio ar y bad boy na. Seis o'na. Sbio fe'n syna. Mae'r ffordd ma'n droi fi fy'n insane. Mae o'n mor galad I ddyrifio ar dy. Ti'n gorau constantly. Roedd yn dweud con, fatha gêm. Constant game I just gorau dodge potholes. So newid tynnu drosodd, cos mae car o flaen I, ar un I weld o hitio pothole. Ac ar yr un amser, ar un o'r gola, just shirio off to ni. Gobeithio gwni helpu'r pobl ma wan. A mae yna car arall, maen nhw'n colli dŵr hefyd, so di gofyn I ni am help, ond mae yna teulu yn y car ma tu ôl I fi, dwi'n meddwl, da ni'n mynd I helpu nhw, dwi'n meddwl, gynta. Gynta. What is your names? Iwan. Ivan? Iwan, yes. My name is Max. Nice to meet you. Nice to meet you, Max. I'm glad to see you. Thank you very much. Mae'r boi yn ddim I ti cynt on, sy'n fan i'n fasio wan. Nw I stopio ni eto. O, dweud, dwch efo fi, heno. Gynta oedd o'n bwyd, lle I cysgu. Mae newid cynnig be I ni. Marijuana, then I take marijuana, very good. Marijuana from South Kazakhstan. Best marijuana. Yeah, basically, mae'n tyfu ochr ffordd yma, by the sounds of it. Da gen efo lot o'r yma efo. Yn amlwg, does na ddim peryg fysa hogia ifanc o blaenaf y Stiniog yn cymryd marijuana am ddim gan neb. Ond amser cymryd golwg sydyn ar ei car ei hunan cyn i'r tri anelu am ffin arall efo Rwsia. Cool, nice, cool. O, jyst I bod yn dreifio lawr y ffordd, llawn potholes, de. Ti'n gweld y tarmac mae yw? Smooth. Hwyd ar gwrdd tarmac. O na, jyst I gweld craen yn tynnu'r stasiwn na fyny. Завтра. Дудуp. Whoa. Go sweetsa. A mae breibs Iwan yn amlwg yn plesio. More an operation there. Even a plant yn hacio fel. Where are you from? Wales. A di fath I wedi meddwl llawer amdani hwnna, yr ieithoedd ac yr trio siarad, so. Mae'n mynd I fo'n broblem, ond mae'n just crazy hwnna bod ni'n gyrraedd, dwi'n meddwl. Ti dweud Gareth Bale, o'n hoffi. Oh, Gareth Bale! Nice. Bwy'n angen. Wel, dan gyda ni border crossing iddiw. Fewn I Rwsia, mae'n fod reit fawr. So os da ni'n cyrraedd Barnaul, da ni gobeithio cymryd hanner diwrnod off fanna fory. Dwi'n da ni'n gwneud a few things I paratoi y car, barod I Mongolia. A wedyn nhw'n I gadael Barnaul a dreifio drwy'r Altai. A fewn I Mongolia mewn couple of days. Ta, mae lot yn dweud, mae'n brec bach neis I chi, fydd o'n brec, de. Fi mae'n recno. Greit. Wel, da ni wedi cyrraedd y motorway. Mae'n anos na chi, mae'n edrych o ddag, So, dwi'n absolutely ecstatic. Dwi'n misio byw am hwn. Mae o'n absolute light. Mae Steve di gael digon o'r ffordd yma. A mae jyst gadael I. Mae'n awful, mae di troi wan o tarmac potholes. Just complete gravel. Absolute joke. Car ag a bashing o iawn. Ie, on we go. Wel, mae semi cawn dŵr am rhywbeth reswm. Yn Kazakhstan di fo'n syth. Yli boi na fy'n cwm. Dim yn ei. Fel bus ma cadur y glen fo. Hanes semi oedd o'n pryd o'n Rhan o Rwsia. Oedd o'n nuclear bomb testing site. Er fi darllen yn llyfr bod nhw wedi testio tua 400 o nuclear bombs yma. Dwi'n even bwrw, met. Imagine efo hyn yn y glaw. Wedi cyrraedd y Kazakh-Russian border rwan.
Mae'r chief di gadael ni drwy'r step gynta. Sneak peek i chi. Cysau cameras ma. Mae'n dweud good luck am bod ni fynd fewn i Rwsia. So, yn Barnaul ydyn ni heddiw. Di aros yn y hotel ma tu ôl i ni. Hotel Barnaul. A probably y dinas olaf cyn i ni hitio Mongolia di Barnaul, so mae'n siawns i ni jyst edrych ar y car a paratoi unrhyw pethau da ni'n paratoi cyn hitio Mongolia. A dwi'n newid spotio bod mae'r coil di snapio li. Mae'r even y rubber dampers wedi dechrau chwalu li. Ond mae'r Hogia dal yn gwely. A dwi'n yn gwybod os maen nhw'n sylweddoli eisiau damage mae'r car ma di gael yn Kazakhstan. Mae yna dal 2,000 milltiroedd i fynd a dros ffyrdd gwaith, ti'n bo. Ond mae gan y tri yma wastad gynllun. Ti'n meddwl bod yna page yn y Haynes manual yn deitha chdi sydd wedi stwffio tennis balls o'n i sioc o jogger? Dwi'n retro dy beth yna. Fel am yn edrych o'n efo tennis balls yn y spring. Dwi'n cymryd o hwnna'n mynd i wneud bod lot brafiach efo ni. So, ar ôl bora o newid springs a jyst newid teiars, mae'r car efo tua 2 inches, 2 inch o lift all round. A na fo, finished product. Barod i Mongolia o'n ge. Tro nesa! A fydd y daith olaf i Siberia yn ormod i'r Hogia. Mongol Rally heb Mongolia, by the looks of it.